Gikundi kia Meru Diodon kiria kithirite kithetera kioto kia mututi Daniel Sniper kiugite mitaratara yonthe ya mathiko yawe ruuyu ni irikitie, na ni nyuma ya muriri wawe kuria nyumba ya wika aku kwa akui miaka 2, bakiuga baeta na mbere kinya kuthetera kioto kiawe arikia kwithira akithikwa. Gikundi kiki kia siasa kiriuga baria borwere Sniper ni bakumekana na kinya ni DCI. Ni bakuene ndi bakaritwe ni musiasa umwe ndene ya Meru uria ukuwa ni antu babo mucii. Mutugi Kare aina nteto ii. Tuge ruuju riria tukuthingiria mucore wetu Sniper. Sniper itu twira no mwambirio jwa utongeria bwa Meru na kurujera Meru ibua. Na batu as gikundi kia New Dawn, batu teka tugatigira mantu jonthe Sniper akuthikwa ruuju. Kia mbere tugetikiria kana tukethwa twi na mbere mantu ja Sniper ariraira, nikenda jakonekana na nikenda jakathithua. Ni akiama ba gikundi kia Meru New Dawn baria baciumiritie kwaria kagitene karia mutigaire Daniel Muthiani Sniper erigiri kunokwa ruju, nandi bakiuga rwang'i rwa uchunkuni na uthuji rwa thirikari ni rwiji nu wengwa woragire Sniper, bakiuga kuri na antu bana bethagirwa bakiringithanua na gikuu kiu, na bakiuga ni barurijirwa musiasa umwe umunene aja Meru, na bakiuga niwe wabatumite eta kuraga Sniper, nandi bakiromba thirikari menya siasa cija gutuma nja ya Sniper ija kwaga kioto. Na kinya nkuruki ri, antu bau boraire Sniper no bethire batari na gitumi gia kuraga Sniper. Kuri uria ubatumite kenda beta kuraga Sniper. Na ni muciaca. Kwou jontu thirikari ni ikwenda kureterwa antu giciaca, menya gikuu gia Sniper gituika gikaurira au, jontu ibukwenda antu bana babusupport giciaca. Nkuruki ni bainyiritie munini wa rais Kithure Kindiki kujuria wirane bwawe buria augire no mwanka nja ya Sniper ithire ikiona kioto. Oragi ba Sniper, make sure bakwa answerable. Ukareka ciaca igi compromise Sniper ura nontu bwa interest cia ciaca. Muthiene akiama baba bariuga kinya kethira Sniper akanogokua ruju, ni bejite na mururumo jumunene jwa gutetheria nja ya Sniper kwona kioto, aria baciititie bati mama kana banoga gitionekene. So kwanjiria ruuju twathiria mathiko ya Sniper, tukaenda kuminya nontu antu bau batawatwa, baba planite guke Sniper, baba batumanire aoragwa. Baria baritire mbecha financing ya kuuragwa gwa Sniper, na baria bongwa ba participatire in the act na cover up ya gikuo kia Daniel Muthiani Sniper, battle iria turari nio itikuthira, kikwambiria afresh. Wakiri wetu akiendelea kurungamana na family na aria uria kotini, na New Dawn ikendelea kuba support in that way. Kioto gia Sniper i lazima kionekane, niuntu tutienda kwithirwa muntu ungi ndene ya Meru akorota uturo bwawe gukurukira njira ya siasa. Nkiripotera nteto cia Weru, riakwa riitwa ni Mutungi Kare.